adto na ginkita naton an mga, an ira gin-abat gud talaga didto. Makaluluoy, makaluluoy gihapon hira. Pero ako, igahangyo ko kun ngada kaya, ngada mahimo, nga kun pwede, diri na la hira magkabalik hito dida nga ira ginpupwestuhan. Oo, didi may Barangay 3, ano, nga dapit. Oo. Oo. Kay tungod nga, kun mabalik man hira didto, maninikuro hira pagtrabaho, makakwarta, ititindog nira, pag-abot han bagyo, kakaruba gihapon an ira balay. Amo la gihap. Oo, magiging cycle la hiya. May port area. May-ada kita didto nakita, no, may naruba, tas an mga, pati an mga kanan isdaan ba yan? Ano po nimo, Didto ha aton merkado, oo, ngud na, an siya ngani iton akon ginhimo dayon nga pamaagi, makaistorya ko dayon an Primark. Kay Mga kasangkayan, no, maupay nga kulop. Para hiton Star Radio News, JR Maribok, adi kita na ha opisina hiton aton Talahuron nga Mayor han Catbalogan, hi City Mayor Dexter Uy, no? Aton hiya papakianhan kon kumusta unta iton, labi na iton naglabay nga Bagyo Uwan, no, nga apektado iton Catbalogan City. Maaram kita nga damo iton mga naruba, no, nga mga propiedad and maybe mga government project, no, nga tungod han kakusog hiton Bagyo Uwan. Ngan iba pa nga mga gusto naton ipakiana, no, related nga mga concern dinhi ha Catbalogan City. So, mga kasangkayan, Mayor, maupay po nga kulop ha imo po, Mayor. Maupay nga kulop man. So, Mayor, kumusta po iton aton mga kabugtoan dinhi ha Catbalogan City? Or kumusta an Catbalogan City han naglabay nga Bagyo Uwan po? Ay, diri naton gini-expect nga sugad ngay-an ito kakusog iton nga bagyo. Actually, biskan ako, tungod nga baga naligid man la hiya. Syempre, diri man kita ginsentro gud talaga han bagyo, pero biskan hiya medyo kimis-kimis la kita, waray ko talaga gi-expect nga magiging sugad ito kadako ito nga bagyo, ngan sugad ito kakusog. Biskan ngani han mga naglabay nga mga bagyo, na-realize ko nga mas makusog la gihap hiya kaysa han iba nga mga bagyo nga lumabay gihap ha aton. Siya, oo. So, kumbaga, ikukumpara naton, mas damo gud yana talaga naapektuhan. Damo talaga yana naapektuhan. Kay diri la uran, diri la hangin, kundi pati an balod kasi niya. Dagko la ta niya balod. Halos diri la ha aton nga Catbalogan, eh. Biskan an mga post ha Tacloban nga nasaka an tubig. Dinhi ha aton, biskan ha iba nga lugar nga gin-agian niya, ginsasaka talaga niya an tubig. So, possible, pwede tawagon nga storm surge gihapon adto biskan tinag 1 meter, 1 meter hiya. Siya. So, ano, nakita naton nga iton usa nga mga naapektuhan, labi na didi may coastal area nga Barangay 3 in particular, no? Nakita namon iton imo live ngan post ha Facebook, no, nga ginbisita mo gihapon iton mga adto ha evacuation center para ha Samar National School ngan iba pa siguro, Mayor. Nagpapabilin pa ba nga may-ada pa mga aada ha evacuation center iton naton? May-ada pa, labi na an mga totally damaged talaga. Hira an mga nagpapabilin yana ha evacuation centers. Nagtikang ito hiya, an aton total families nga evacuees ngadi ha Catbalogan naabot hin 1,099 nga evacuees. Tapos individuals, 4,000 plus, pero okay-okay man gihapon an mga sitwasyon han iba. Ngan adto nagpakauli na hira. Pero an mga totally damaged, amo iton nga adi pa ha aton, sanglit ako mismo hadto nga mga time, actually, kakulop, naghangyo ako nga kung may-ada ba nga gusto magbulig or mag-donate naman la hin bado, sapatos naman la kay an mga estudyante nira nangingiskwela, kun ano, waray na gud talaga hira mga gamit nga pwede nira masul-ot. So, kumbaga, adto may mga sobra-sobra dida, no, nga pwede maghatag. Paano man pagkuan, Mayor? Ikakanhi dinhi ha City Hall or? Nag-receive na kita ha ubos. So, damo na an aton mga na-receive gihapon. Kay biskan niya kanina, ginkita ko damo na talaga. Kaya kan ako, i-check niyo an mga narubaan naton, bangin supisyente na ini nga kadamo kay para sunod na la nga panahon gihapon an iba makaghatag an iba. Kay bangin magtambak na dida tapos diri magagamitan, karag man gihapon. Yes, yeah, oo. So, during the time hiton Bagyo Uwan, ano, tugod niya pag-approach na, mag-approaching na hiya or ramdam na naton, ano, kumusta naton mga evacuees, Mayor? May-ada ba hira gihap na siring pa, mga parte hin food assistance siguro, Mayor? May-ada gihapon iton. Nakabantay ito dida aton. Actually, an kanan security anay, may-ada gihap kita iton mga enforcers nga nakabutang ngada. Tapos, an DSWD adto gihapon para suportahan nira kun ano it ira mga needs. Tapos nagluluto gihapon iton mga hot meals para ira pampakalma gihapon. Kay labi na nga mahagkot iton nga mga panahon. Tapos, ha mga masunod pa nga mga meals gihapon, ginaghatag gihapon kita it mga pangkaon nira. Adto ngani nga adlaw nga nag-visit ako ha Samar National School, Kahuman pa la ngani nira pagkaon hadto. Tapos, ginyaknan na gihapon hira, "Hoy, pagkaniyan kulop, pwede kamo kumadi hini didi nga lugar para kuhaon niyo an pagkaon na liwat utro." Kanan barangay naman adto. Kay syempre, may suporta man gihap kita barangay. An barangay, naniniguro gihapon nga makahatag pagkaon para nira evacuees. Ha 57 barangays, ano, iton Barangay 3 ba, Mayor, iton pinakadamo nga naapektuhan? Oo, Barangay 3. Kay, kung makikita naton, halos may-ada na kita mga reclamation man. Ang Barangay 6, 7, 8, 9, may mga reclamation na, abot ha Guinsurungan. An mga worries ha didto nga mga lugar, an baha, kay an pagdalagan han tubig. Pero kumbaga balod nga maigo gud ha balay, medyo may-ada na distance kasi kay ada na an reclamation. Pero an Barangay 3 kasi, rekta ngadto ha mga balay na an igo han balod. So, amon kinaruba an mga balay. May nai-report, ano, nga may naawat an kinabuhi, Mayor, nga nakita namon nga kumadto ka. Nag-visit ako didto. Actually, an amo ton paglibot ko, pinakauna ko nga ginkadto dayon an Barangay 3. Ginbisita ko didto an kamutang han aton nawara nga igkasi. So, amo adto, gin-try man gihapon ngay-an nga i-save hiya han mga kapitbahay niya kay adto nga time, ginpapa-evacuate na talaga, pero baga siguro may mga importante gihapon nga kuruhaon, waray na ig-abot kay naruba na an iya mga tamakan. So, waray na chance gihapon pa ma-save hiya adto siguro han mga tawo. Amo adto. Okay. Pero di ha iya mga sapit talaga nga mga balay, halos naubos liwat didto. Kay adto gud talaga hira may dagat. Harani gud talaga, oo. Adto na, ginkita naton an mga, an ira gin-abat gud talaga didto. Makaluluoy, makaluluoy gihapon hira. Pero ako, igahangyo ko kun ngada kaya, ngada mahimo, nga kun pwede, diri na la hira magkabalik hito dida nga ira ginpupwestuhan. Didi may Barangay 3, ano, nga dapit. Oo. Kay tungod nga, kun mabalik man hira didto, maniniguro hira pagtrabaho, makakwarta, ititindog nira, pag-abot han bagyo, kakaruba gihapon an ira balay. Amo la gihap. Oo, magiging cycle la hiya. So, as much as possible, kung makakabiling man hin iba nga pwede mabalhinan, mas maupay para ha ira. Para mas safer. Okay, Mayor. So, Mayor, ngadi kita han may port area. May-ada kita didto nakita, no, may naruba, tas an mga, pati an mga kanan isdaan ba yan? Ano po nimo, Didto ha aton merkado, oo, ngud na, an siya ngani iton akon ginhimo dayon nga pamaagi, makaistorya ko dayon an Primark. Kay naruba na gud man an damo nga part han aton merkado. So, ginhangyo ko an Primark nga biskan November 15 an ira yakan nga possible makag-open hira, hangyo ko nga maging mas early. Kay an merkado kasi